Salut alleguerten, et gëtt erëm Zäit dass ech iech erëm eppes mega gäiles weisen. An zwar sinn ech de Moien ugeruff geet vun der Provençale an déi hunn e ganzen Thon anscheinend kritt deen se elo zerschneiden an se hu mech gefrot ob ech gäre wëll dobäi sinn. Ja! Voilà, an ech hoffen dat ass richteg cool elo, ech erwaarden richteg vill elo dovunner. Sou, ech huelen einfach iech elo mol mat, filmen dat ganz e bëssen an ech hoffen dat gëtt eppes. Let's go! Sou, dat do war jo ultra geil dat do! Sou, elo mol e puer Informatiounen zu deem Fësch. Also, et ass en Thon rouge gewiescht aus Spuenien. D'Gewiicht ass 21 Kilo hat dat Déngens do. An jo, vum Präis hier si mer do bei 25 Euro de Kilo. Och dacks, an ech hunn ausgerechent, do leie mer ongeféier fir eleng nëmmen dee ganze Fësch do bei 600 Euro. An mega, mega, mega cool. En huet mer och gesot, dass dee Fësch eigentlech elo, wéi en a Spuenien am Fong ukomm ass vun de Fëscher, dass dat Boot am Fong ukomm ass an de Fësch ass eigentlech direkt verkaf ginn an direkt geliwwert ginn. Dat heescht, deen doten huet net méi wéi 24 Stonnen an si kucken och ëmmer, dass dat praktesch den Dag selwer geliwwert gëtt, op Lëtzebuerg geliwwert gëtt an dass si et siche ginn a verkafen. Ultra frësch, mega gäil an ech sinn begeeschtert. Voilà, ech hoffen dat huet iech gefall. Bis demnächst, ciao!